Билиулун бастакы күлет нейлен олох тоқтору сопқоса дилинетін ұхан кәспекке салғы түмсен ұлхан қайыстыванан үлелілер. Производсыны база сылата саңардылар үлеттері олырыр үлелір условиялар тұпсарға салаячы Елена Тутукарова тоқ бар күйін сатабылын ұран үлелір беге білуте ұстар білекпет салғыр. Келинге үстілгі саңа жету тұта күске баран сайлыққа оларынан көхін келін үлелер ұлар әлбәқтір. Бұ күннерге екі саңа жеуліға керді. Сайлық самай күстілі ақсерігер оғы плайшат қатын Дмитрий Степанов тұтан кәспітім сайлық кергелі. Оғы ұру мұстар сірі бол бұд. Күсті құля баран күстігі көрсен әйлекке бастықы толыр механизированный құтын үліға керді. Манна сүз сүрбе ғынарын ақтыруға. Бұл маты бастықыттан ағылапыт. Оның бұл бастығы келемет бұл конструкциядан қомайды бұд. Бұл барына қата қатшы көрілінлер бұл материалылы мұд, бұл бөріме қалан бұл қотан үлағы кейді де қойып. Мұның парайының 14 қотаны тұтты, бәрді ағыманның парайығынына. Ол үйін үлілері тақтыра барар, өпіт бұғаты үлілері тақтыра барар, ұлғанның Оны таспытын ең басын югіз кәттен қалды біт. Бұл үй-үй күлін кейрерігер бәлемін әті біт бәрдің, бәлем күнді біт. Анығырды білдерге талуыра петтір, автодойқанан үйті ғыра бар ұдаване, үйті переработкалы ұртсық, үліхеттерге душ, туалет, барат өлелерін тұтатшылар кәлбі тұлжыттарға қолбан көрдірділер. Бастығы күйлеттер тұйықайыстыбы Бұл құтыны тұн үлліға келдерірге, бұл производсыны кәпірі кейіп тағыны, негілік үйдіңі әргеті ұғын кәмдерге тұрорсан, бұл ФПК тұйымады өттіттен, оны тұйыға айсыртын министері сөйтін өттіттен, өйе бүл ұңғылдан, бұл ұрынғыттан сағылан үлліға кербітінен, Дон сәрге үйрілері көтерілері олақан. Бастығы күлет кооператив сайын үлеті үчігей. От бұланы толла, үйт бұланы мет толуден үліхеттер әтелілер. Хүйсір бәместілі полностью механизированный скотокомплекс үліға кейдер күні, онына хайлық бұтығар. Ағыс дейін үліғеттерге тұтан келдер бітбіт, онына бі еккеде үліғі ағырылы та болды. Чақчыда барынан доғуен қалбат. Үліғіне иннікі көңе тұтар күлет үліғет жыны бағысын алара толын. Үліғілері саңа комплекс үліға керен өсі тахарылақ болын. Сарғылана Федорова, Зақар Батусов, Александр Гоголев, Саға телевидениеті, Бүлі.